Тӗрлӗ-тӗрлӗ чечексен ырӑ шӑрши сарӑлать. Пур ҫӗрте те кайӑксен лайӑх юрри янрать. Аван-и хисеплӗ ентешсемпе йӑхташсем! Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Сывлӑх сунатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма хапӑл туса йышӑнакансем. Кил тӗрекӗ атте, чун тӗрекӗ анне. Килте аттепе анне кӗтсе тӑни чи пысӑк савӑнӑҫ. Йышӑнса илсемӗр тӑван ачӑрсен саламне. Сиртен хаклӑ ҫынсем урӑх ҫук тӗнчере. Паянхи кун пирӗншӗн паллӑ кун. Мӗншӗн тесен аттепе анне пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрни 55 ҫул ҫитрӗ. Эпир хамӑрӑн хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑрсене Патӑрьел районӗнчи Тӑрӑн ялӗнче пурӑнакан Геннадий Ивановичпа Анна Алексеевна Искачкинсене изумруд туйӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Нумай ҫул пурӑнма таса сывлӑх, тулли телей сунатпӑр. Ӗмӗрӗр сирӗн вӑрӑм та таса пултӑр. Нихӑҫан та сирӗн ҫума чир-чӗр ан ҫывхартӑр. Яланах пире ачусене, мӑнукусене савӑнтарса тӑма иксӗлми вӑй-хӑват сунатпӑр. Чун парса тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Пирӗн аттепе анне питӗ ӗҫчен, тирпейлӗ, ӑшӑ кӑмӑллӑ ҫынсем. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх, хур-кӑвакал усраҫҫӗ. Вӗсем иккӗшӗ те ҫак ялтах ҫуралса ӳснӗ, ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. Колхозра ӗмӗрӗпех ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. 1966 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 11-мӗшӗнче ҫемье ҫавӑрса пӗр ывӑлпа тӑватӑ хӗр пӑхса ӳстернӗ. Ҫӳлти Турӑ упратӑр сире, ырлӑх-сывлӑх пиллетӗр. Сирӗн пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче савӑнӑҫ кӑна пултӑр. Эпир сире питӗ хытӑ юрататпӑр. Эсир пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ҫак самантпа усӑ курса эпир Давыдовсен ҫемйине, Сашӑпа Светланӑна пӗрлешнӗренпе 27 ҫул ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Телей, юрату, ӑнӑҫу сунатпӑр. Мӑнукӗсене Наташӑна 20 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Ӑслӑ-тӑнлӑ, вӗреннӗ ҫын пулма сывлӑх сунатпӑр. Оксанӑна 14 ҫула ҫитсе алла паспорт илнӗ ятпа саламлатпӑр. Салампа Искачкинсен, Давыдовсен, Петраковсен, Самакинсен ҫемйисем. Купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑй картине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентӗр вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн. юратсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Сар хӗвелӗ ҫу кунӗн ӑшӑран та ӑшӑ кӑмӑллӑ салам сана, Ирина, тата ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма пӑхма кӑмӑллакансем. Тавтапуҫ ҫак кӑларӑма йӗркелесе янӑшӑн. Эпир хамӑра сирӗнпе пӗрле пулнӑ пекех туятпӑр. Паянхи кун хамӑрӑн юратнӑ йӑмӑка, Галина Алексеевна Николаевӑна, хӗр чухнехи хушамачӗ Лаврентьевӑна, ҫӗртме уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килсе сас панӑ кунпа 55 ҫулхи юбилейпа саламласшӑн. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Сӑкӑт ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Паянхи кун Вӑрмар районӗнчи Пӗчӗк Чакки ялӗнче пурӑнать. Вӗсем мӑшӑрӗпе Юрий Николаевич Николаевпа хӗрпе ывӑла ҫитӗнтерсе ҫирӗппӗн аслӑ ҫул ҫине кӑларма пултарчӗҫ. Аслӑ хӗрӗ халӗ хӑйӗн ҫемйипе Мускав хулинче пурӑнать, аслӑ пӗлӳ илсе ача садӗнче воспитатель пулса ӗҫлет. Алексей ывӑлӗ Шупашкар хулинче пурӑнать, аякри хуласене тухса ҫӳрет. Ҫӑмӑл пулман пирӗн йӑмӑкӑн ачалӑхӗ. Эпир ҫемьере виҫӗ ывӑлпа пилӗк хӗр ҫитӗннӗ. Ашшӗнчен тӑватӑ ҫулта, амӑшӗнчен 14 ҫулта юлнӑ. Пасар пӗрле, телей уйрӑм тенӗ ваттисем. Унӑн пурнӑҫӗнче темле йывӑр самантсем пулнӑ пулин те, чӗрере йывӑр сурансене сирме пултарса яланах ял-йышпа, кӳршӗсемпе пӗрле пулма тӑрӑшса вӑй-хал тупма пултарчӗ. Халӗ те ял-йышра хисеплӗ те юратнӑ, пуринпе те пӗр чӗлхе тупма пултаракан ҫемҫе чунлӑ хӗрарӑм вӑл пирӗн йӑмӑк. Ҫак ҫепӗҫ чун-чӗреллӗ, ӑшӑ кӑмӑллӑ йӑмӑка саламласа чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, такӑр та тумхахсӑр ҫул, сар хӗвел ӑшшипе ӑшӑнса, ҫут ҫанталӑкӑн илемӗпе киленсе савӑнса, ҫак ҫӗр ҫинче те хӑв урупа утсах татах нумай юбилейсем уявлама пултӑр. Мӗн сунар сана паян? Мӗн кирлӗ йӑлт пултӑр сан? Иксӗлми вӑй-хал, хастарлӑх, ҫирӗп сывлӑх, вашаватлӑх. Ҫемьере ялан татулӑх, пурнӑҫу сан пултӑр тулӑх. Пурӑн ӗмӗр савӑнса, пурнӑҫ илемне туйса. Эс пирӗншӗн тӗрев те хӳтлӗх пултӑн, пыратӑн пулӑшса ялан пире. Тавах, тӑванӑм, нумай ҫул эс пурӑн, телей курса ҫак ҫут тӗнчере. Вӑхӑт иртет вӑл ирӗн-каҫӑн. Уншӑнах йӑмӑкӑм ан кулян. 55 пӗлетӗн-и, тӑванӑм, пуҫласа ҫеҫке ҫурать юман. 55 мӗн вӑл? Тепӗр 55 пурӑн. Чир тени ан пӗлтӗр сан тӗлне. Ырлӑх-сывлӑх патӑр сана Турӑ. Телейпе кӑна пӗрле ҫӳре. Ҫавӑн пекех ҫӗртме уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче пирӗн тӑванӑн Александр Анатольевич Ириневӑн 50 ҫулхи юбилей пулчӗ. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Сӑкӑт ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче пурӑнать. Ӑна та ӑшшӑн саламласа вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Чӑваш юрри сӑвви янра ялан кӑмӑл тулли. Юрлар анне, юрлар атте, савнар паян тӑван килте. Юрлар анне, юрлар атте, савнар паян тӑван килте. Тӗл пулас. Пирӗн анне, асанне кукамай мӑшӑр Патӑрьел районӗнчи Пӑлапуҫ Пашьелӗнче пурӑнакан Анастасия Николаевна Кузьмичева 80-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Анне ӗмӗр тӑршшӗпех колхозра вӑй хунӑ, ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Николай Сергеевич мӑшӑрӗпе 57 ҫул килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ, пилӗк ача ҫуратса ӳстерчӗҫ. Вунӑ мӑнукӗпе, ултӑ кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнаҫҫӗ. Пирӗн атте те колхозра ӗҫленӗ, тӑрӑшулӑхпа палӑрса тӑнӑ. Юратнӑ ҫыннӑмӑр, санӑн ачалӑху ҫӑмӑл килмен. Вӑрҫӑ терт-нушине курма тивнӗ. Хӑвӑн чун ӑшшине ывӑлусемпе хӗрӳсене пама тӑрӑшрӑн. Халӗ мӑнукусемпе кӗҫӗн мӑнукусене чӗререн юрататӑн. Пурнӑҫра нушине сахал мар куртӑн, ҫапах хуҫӑлса ӳкмерӗн. Паянхи кун та пире савӑнтарса пулӑшса пыратӑн. Эпир эсӗ пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Эсӗ утса ҫӳрени, пирӗнпе ларса калаҫни, алӑк уҫса кӗтсе илни ҫӗр чӑмӑрӗ пысӑкӑш телей. Сана эпир канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Малашнехи ҫулу ҫинче телей, ӑнӑҫу, ӑнлану кӑна пулччӑр. Йывӑрлӑхсем, хурлӑх, усал-тӗсел аякран пӑрӑнса иртчӗр. Пулӑшу кирлӗ пулсан пӗлсех тӑр. Эпир сана яланах алӑ пама хатӗр. Тата нумай ҫул пурӑнма Тур сана сывлӑх патӑр. Пурнӑҫ илемӗпе киленме вӑй-хӑват пултӑр. Эсӗ пӗҫернӗ кукӑльтен тутлӑраххи нимӗн те ҫук. Эсӗ вӗретнӗ сӑра та ӑша кантарать. Килте анне ӑшӑ йӑлкӑлупа кӗтсе илнинчен пысӑкрах телей те ҫук. Эпир сана юрататпӑр. Час-часах килсе ҫӳрейместпӗр те тен, ҫавӑнпа каҫару ыйтатпӑр. Аннен алли ылтӑн. Вӑл темӗн те ӑсталама пӗлет, тӗрлет, ҫыхать, ҫӗлет. Час-часах тӗрлӗ курава хутшӑнать. Мӑнукӗсене ӳстерме те пулӑшать. Аннеҫӗм, асанне, кукамай, чи кирли сывлӑхлӑ пул. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Салампа мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗшӗсем, ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Атӑл урлӑ каҫнӑ чух, Атӑл урлӑ каҫнӑ чух, Калуш кайрӗ Атӑла, Калуш кайрӗ Атӑла. Калуш аса килмерӗ, Калуш аса килмерӗ, Тӑван асран каймарӗ, Тӑван асран каймарӗ. Атте тунӑҫ павине, атте тунӑҫ павине, Калушран та юратап, калушран та юратап. Атте тунӑ кил-ҫуртне, атте тунӑ кил-ҫуртне, Хуларан та юратап, хуларан та юратап. Анне пӗҫернӗ ҫӑкӑрне, анне пӗҫернӗ ҫӑкӑрне, кулаҫран та юратап, кулаҫран та юратап. Ҫичӗ ютсем хушшинче, ҫичӗ ютсем хушшинче, хам тӑвана юратап, хам тӑвана юратап. Атӑл урлӑ каҫнӑ чух, Атӑл урлӑ каҫнӑ чух, Калуш кайрӗ Атӑла, Калуш кайрӗ Атӑла. Калуш аса килмерӗ, Калуш аса килмерӗ, Тӑван асран каймарӗ, Тӑван асран каймарӗ, Тӑван асран каймарӗ, Тӑван асран каймарӗ. Чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра Патӑрьел районӗнчи Ҫӗнӗ Ахпӳрт ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Сергей Васильевич Нишлякова ҫуралнӑ кунӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫӗртме уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Марина Михайловна мӑшӑрӗпе ҫемье ҫавӑрни 30 ҫул ҫитрӗ. Эпир вӗсене ҫирӗп сывлӑх, тулӑх пурнӑҫ, иксӗлми телей, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хӑват, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ раскал сунатпӑр. Кулленхи пурнӑҫра ӑнӑҫу та килӗшӳ кӑна пултӑр. Хурлӑх сиртен аякран пӑрӑнса ирттӗр. Ӗмӗтленни ҫитсе пытӑр. Нумай-нумай ҫул пирӗнпе пӗрле савӑнса пурӑнма Турӑ пулӑштӑр. Ҫавӑн пекех эпир хамӑрӑн юратнӑ инкене Раиса Витальевна Юзеровӑна ҫуралнӑ кунӗпе тата Лариса Васильевна Филимоновӑна 50 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Пиртен юрӑ саламӗ парне пултӑр. Ӑшӑ салампа ачисем, мӑнукӗсем, хӑтипе тӑхлачӑшӗ, чи ҫывӑх ҫыннисем, тӑванӗсем, юлташӗсем, юратнӑ кӳршӗсем. Ир те каҫ, ир те каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенече хурлӑх ҫук, вӗсенече ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсан-и мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсан-и мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсан-и мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсан-и мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эпир сенкер экран ҫывӑхне Валентина Александровна Поликарповӑна, хӗр чухнехи хушамачӗ Чумаковна чӗнетпӗр. Вӑл Шупашкар районӗнчи Шӑмӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шкул пӗтерсен Шупашкар хулине строительство управленине ӗҫлеме кӗнӗ. Алла каменщик профессине илсе 36 ҫул ӗҫленӗ. Унта пулас мӑшӑрӗпе Вӑрмар районӗнчи Сару ялӗнчи Николай Леонидович Поликарповпа паллашса 1980 ҫулта ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Вӗсем икӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Валентина Александровна ӗҫре чунне парса тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн нумай хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Валентина Александровна лайӑх ӗҫленӗшӗн нумай хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Вӑл республика шайӗнчи Хисеп грамотине те тивӗҫнӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл хула совет депутачӗ пулса тӑрӑшнӑ. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулин те ахаль лармасть, пахчара ӗҫлет, мӑнукӗсемпе савӑнса пурӑнать, вӗсене ырӑ канашсемпе пулӑшать. Савӑнаканӗсем мӑшӑрӗ, хунямӑшӗ, икӗ ывӑлӗ, кинӗсем, тӑватӑ мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем. Савӑк кун пултӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир чи ҫывӑх та юратнӑ ҫыннӑмӑрсене, аттепе аннене, Патӑрьел районӗнчи Ҫӑлатӑк ялӗнче пурӑнакан Николай Егоровичпа Вера Федоровна Чурбановсене пурнӑҫ ҫулӗпе юнашар утма пуҫланӑранпа июнӗн 11-мӗшӗнче 55 ҫул ҫитнӗ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Эпир сире юрататпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр. Эсир ҫумра пурри чи пысӑк телей. Эсир ӗҫпе те, ырӑ канашпа та пулӑшса пыракан аттепе анне, сире эпир ылтӑн туйпа саламласшӑн. Сивӗ сӑмах каласа чунӗсене сивӗтмен. Яланах пӗр-пӗрне куҫ пек упраса, килӗштерсе, хисеплесе, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнакан мӑшӑра пур ырлӑхшӑн та тав тӑвас килет. Салампа ачисем, кинӗ, кӗрӗвӗ, мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Ытарми хут купӑс сасси, хӗрсем юрлаҫ юрату юрри, ҫутатать кӗмӗл уйӑх ҫути, ташлама чӗнет ташӑ карти. Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи, шапласа ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Купӑс сасси ай. Янрать алра купӑс пӗрми, Чӳхенсе ларать ыраш пусси, Хаваспа ӗҫлет тӑван эрни. Купӑс сасси ай чун ӑшши, Купӑс сасси эп чун уҫҫи, Шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, Ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Купӑс сасси ай чун ӑшши, Купӑс сасси эп чун уҫҫи, Шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, Ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Утса килтӗр-и, чупса килтӗр-и, Утса килтӗр-и, чупса килтӗр-и, Ӗҫӗсене пӑрахса пире курма килтӗр-и, Ӗҫӗсене пӑрахса пире курма килтӗр-и? Ҫунатлӑ вут купӑс сасси хӑй патне чӗнет асам тӗнӗнчи. Кӑмӑла ҫӗклет уҫать яри, епле аван-ҫке тус нумаййи. Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи. Шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи. Шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Илемлӗ хут купӑс сасси, тутлӑ йӑха татаканни, пурнӑҫа илем кӳрекенни, телей айне пултараканни. Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи, шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи, шӑплӑха ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Ҫепӗҫ сӑмахсем тупса, чӗре патне сукма хывса, пӗлесчӗ сирӗн кӑмӑла, йӑпатаясчӗ чунӑра. Ачаш туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланӑ чун пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас пулсан, 88 201 1070 номерпе шӑнкӑравлӑр. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сывпуллашатпӑр, чипер пурӑнӑр.